Bueno, ko'ág̃a niko péa rojapo, péa ha'e guarani mba'e. Péa ha'e ore roikuaáva ndaha'éi kuatia rupi oñemoarandu, péa ha'e de poder divino ore rehe omba'epota'ỹva Ñandejára Tupãsy ha Tupã remimbo'e ore roikuaa. Ha'ente orerehápe kóa che ajapo ha peju porãite ha tapeho porãite ha ore toropyta porãite ha rovy'a penendiekuéra. Che ha'e tamói mba'e porãeta mirĩ Baltasar González che réra. Péa ha'e la amboguejy pende ha ko'ã ore ojapo sin péa ore ojapo ndaha'éi cualquiera ojapo péa ore ojapo roikuaapyre he'íva pende ñe'ẽpe roive roime bendecido por Dios Todopoderoso que es de poder divino directamente. Péa la amombe'úva pende. Ha ko'a pevéngo ha'e la ajapóva kua ko ore mba'éva parte sagrado péa ndaha'éi gua'u péa ovale péina ko'ág̃a kuarahy ára mbytépe oĩ péa ha'e pende peje hína astro rey ha péa ha'e la ombyakúva y ha yvy, yvytu, ama, omboykúva ro'y ha mediante péa japay. Ha oime aru peteĩ kuatia, para ejemplo ogueraha tamóigui ahai kuatiáre umi kuatiápe iñarandúva oñeme'ẽmi hag̃ua ejemplo mba'épa ore roaprende ore arandu de poder divino ohechauka ore mba'e mba'épa la ha'éva de la naturaleza ha upe ryepýpe ñande ñanase taha'e mundo tuichakue jave ñaiméva upe ryepýpe ñanaséva oñeme'ẽmi hag̃ua ejemplo los karaikuéra omba'apóva penendiekuéra ikatu hag̃uáicha orekonsideramive ha toñeme'ẽ ore pe opertenecéva tojehechamive ndaha'éi chévente sino que entero ko'ã mitã renondépe che ajapo ko'ã péina pehecha ko'ág̃a de un año oĩva hyépe umíva renondépe che ko'ã ajapo ha péicha nga'u ra'e de cada comunidad todos los líderes ha oporaíva tamoikuéra oĩ peteĩ ñe'ẽme sin distinción de otra, sin distinción de diferencia he'i chupe teko porãre meme oñemandu'a ha che ha'e péape teko porã peguáva ha che réra voi mba'e porãetamire. Péape.